Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa pamiibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotanin si Isay man na nagsasabuhag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa mong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos sa nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutas sana ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, ipo ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan, pasasalamat offered by Freshto, Grace, Silencio Family, Justine Villena, Judy Olikino, Lily Raitana and Rosemary Melia. For the gift of life of Ariel Natividad, offered by Lilia Pacheco Pimpil. Thanksgiving also offered by Chris Jade Montas and family. For all the blessings offered by Mr. and Mrs. Ronald and Cynthia Moral. Thanksgiving also offered by the Rosario family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. Judy Olikino. For Benji and Ace Reginaldo, offered by Tess Reginaldo. Special intention by Christine Buen. To pass the PCE exam, offered by John Eugene Balderrama. For good health, protection, and safety training, offered by Diana Rose Balderrama. For taking the August PNLE, offered by John Arsinwe and Job Fajardo. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Da Oswaldo, Ramon, and Faustino, offered by Ava Adornado. Para sa kalag ni Da Edgar, Alicia, and All Souls, offered by Irvin Ace Lunar and family. Para kina Rafael, Rosario, Lucio, and Dolores, offered by Mr. and Mrs. Rico Abinal. Para sa kalag ni Obaldo Jr., offered by Judy Olikino. Para sa kalag ni Da Ruben Sr. and Antonia, offered by Tess Reginaldo. Para kay Ray and Expectacion, offered by Lily Raitana and Rosemary Melia. Para kay Efren and All Souls, offered by Lustado and Draguero family. Para sa kalag ni Jose, offered by Lilia Pacheco Pempil. Para sa kalag ni Francisco Sr., offered by Espinas and Barameda family. Para sa kalag ni Edgardo, offered by Bandoquillo family. And for all the souls of fathers departed, offered by RJG Manzanades family.
Ngunyan, iyo po ang ika-22 na Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang mga babasahon tangunyan, nakatutok sa katuyuhan kan Kristiyanong pamumuhay. Ano po ang tuyo kan sarong Kristiyano? Ipahiling si Kristo to make our faith visible, public. Puunantaan sa tuyang selebrasyon, sa pagrumdum kan sa tuyang mga kasalan, inaako ini asin pinagsusulsulan. Urugnaan mga pagkakataon na dai kita nakapahiling nin magayon na pagiging Kristiyano. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, dano na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang Diyos na mamurawayon. Sinasunod
mamibi kita. Kagurangnan, magkaigwalugod kami, kandanay natakot, asin pagkamuot, sa banal mong ngaran. Tadai ka nanggad nagkulang sa saimong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa saimong pagkamuot. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Pinaglaladawan sa enot na babasahon, ang takot ni Propeta Jeremias, asin ang pagsakit na sa iyang hinahampang. Sa ibong kaini, sa iya man giraray na ipinahayag ang sa iyang pagtiwala sa mahal na Diyos. Ini ang ginikanan kan sa iyang kusog. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi si Jeremias, "Nadadangog kong naghihinging ang lambang saro, ang katakutan, yaon sa gabos na lugar. Kaya isumbong ta siya sa mga otoridad. Maski ang arani kong mga katuon, nagmamaut kan sa kong kapahamakan. Tibaad, pwede siyang madaya. Ang sabi ninda, dangan madadakop sa ka mababalus ta siya. Alaga di ka, kagurangnan, kasurog ta ka. Makusog ka sa ka mapangyari. Ang mga naglalamag sa ko, magkakadarapa. Mawawaran sinda nin onra, sagkod lamang huli tadai sinda manggagana. Ang pagkawarakan sindang onra, dainanggad malilingawan. Alagad, kagurangnanin mga hukbo, matanos mong binabaluan mga tao, naaaraman mo ang nasa sa indang mga puso, sa kaisip. Kaya pabayaan mong mahiling ko ang pagbalus mo sa sakong mga kaiwal, huli tay binugtak ko sa imong makamot, ang sakong ipinaglalaban. Awitan nindo ang kagurangnan, umawo nindo ang kagurangnan, iliniligtas niya ang mga api sa kamot kan mga maraot na tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadakulaan kan pagkahirak mo, hinanyoga ako kagurangnan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Tapara sa imo, tinitius ko ang pagtuya-tuya. Natatakupan nin insultuhan sa kong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang. Dayuan sa mga akikan sa kong ina. Takinakakan ako kan pag-inom ko para sa imong harong. Ang mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog sa ko. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi, kagurangnan, sa panahonin pagmarhay, Diyos. Sa dakula mong karahayan, buot simbaga ako, sa katotohan, katabang mong kaligtasan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako, kagurangnan, tamarayan pagkaherak mo. Susog sa dakula mong pagkamaherakon, lilingya ako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghilig ang mapagkumbaba, asin magugmasinda. Mga naghahanap sa Diyos, mabuhay ang sendong mga puso. Tadinangog kan kagurangnan, ang mga daing sukat. Ang sa iyang mga bihag, daing niya hinamak. Magugma sa iyan langit, asin ang daga. Ang dagat, sa kaangabos dyan na nagkakamang. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita na ang pagkaherak kan mahal na Diyos, mas dakula pa sa satuyang mga kasalan. Ang Diyos no na pagkaherak, nagtatao sa to nin bagong buhay, huli ki Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang kasalan nakalaog sa kinaban sa paagi nin sarong tao. Asinan kagadanan, huli kan kasalan niya. Kaya nakalakop ang kagadanan sa gabos na tao. Huli ta nagkasala ang gabos.
Bago itinaoan katugunan, yauna an kasalan sa kinaban. Alagad huli tamayo nin katugunan, mayo man nin ibinibilang nakasalan. Alagad naghadi an kagadanan, magpuon ki Adan sagkod ki Moises. Maski sa mga dai nagkasala, ninarog kan kasalan ni Adan. Si Adan anino kan sarong maabot. Alagad bakong magkapareho ang duwang ini. Huli ta ang regalo nin Diyos, lain nin marahay sa kasalan ni Adan. Totoong dakol na tao ang nagadan, huli sa pagkagadan ni Adan. Alagad mas mapangyari ang biyaya nin Diyos, asinan sa iyang regalo, sa paagi kan biyaya kan sarong tao, si Jesucristo. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. O Diyos, nagdadamo ako sa mga nataramon mo. Alleluia, An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Dai kamo matakot sa mga tao. Mayong natatahuban na dai mahahayag. Mayong sikreto na dai makakaluwas. An itinataram ko sa Indo sa diklom, sabihon nindo sa liwanag. An ihinghing ko sa Indo, ikurahaw nindo sa mga atop. Dai kamo matakot sa mga tawong makakagadan kan hawak, alagad dai makakagadan kan kalag. Kundi, matakot kamo sa Dios, na makakagadan kan hawak asin kan kalag duman sa Gehena. Bakong anduang gamgam, binabakal nin sarong sintabo? Alagad, mayo minsan saro sa inda na nahuhulog sa daga, kun bakong kabutan kan sa indong ama. Dawaan buhok sa indong payo, binilang niya. Kaya, dai kamo matakot, tamas mahalaga kamo kisa mga gamgam. Ansisay man na magmidbid sako sa atubang nin mga tawo, mimidbidon kuman sa atubang kan sa kuyang ama sa langit. Alagad, ansisay man na magnigar sako sa atubang nin mga tawo, ninigaran kuman sa atubang kan sa kuyang ama sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Saro sa ng hapot, an buot tang simbagon ngunya na hapon para sa satuyang reflection. An hapot eyo ini. Pag nahihiling ka kan sa imong kapwa, nahihiling daw ninda si Jesus. Can Jesus be seen in you? Paano? Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ansisay mandaan na magmidbid sa iya, whoever acknowledges Him in front of other people, mimidbidon niya man pag-abot sa langit. Pero ang mga tawong nigaran siya, people who deny Him in front of other people, ninigaran man niya pag-abot sa ikaduwang buhay. This is important. Pinapagirumduman kita ni Jesus na daita siya ikasupog. Do not be afraid to tell people that you are His disciple. Do not be ashamed to tell people that you are a Christian. Aminon ta, paminsan-minsan, pigtatago taan sa tuyang pagka-Kristiyano. Nasusupog kita na apodon, Katoliko. Nagwo-worry kita na baka pag naaraman kan ibang tao na
nangangadji kita, nagsisimba kita, baka sabihon ninda, wow, banal-banalan. Wow, very religious man siya. Pero bako man arog ka iyan ang bilog niyang pagkabuhay. Natatakot kita na baka ma-judge, sabihon ninda, kornihon. Makaluma daa, pagharanihon sa simbahan. Makaluma daa, pagpadaba ang simbahan. And so, sometimes we choose na dai na sa nasabihon sa ibang tao na makidiyos kita. Kaya kung minsan habutan ng magpanguros in public, baka ulukan ako. Kung minsan natatakot na kita na manindugan para sa simbahan, pag inuulukan ang simbahan, when the church is being ridiculed, nakikiulok man kita. Kaya sa mga siring na pagkakataon, garubagan linalaag ta si Jesus sa gilid. Lord, dyan ka na po na sa gilid. Sabot mo man baga ako. I love you, but I don't want people to laugh at me. I don't want people to reject me because I'm following you. Iyo po ini mismo ang tinataram ni Jesus. What was happening in today's gospel? Ang mga apostol, buot na pong isubol kan kagurangnan na magmisyon, but He gives them a warning. I will send you on mission, but know this, not everyone will welcome you. Some will reject you. Some will judge you. Pero sabi niya, dai kamo matakot. Matakot kamo sa Dios na iyo ang kayang maggadan kan hawak asin kalag sa impyerno. People have no power over you. They cannot kill your soul. Kaya dawa i-persecute kamo, dawa pagmudahon kamo dahil nagsusunod sako. Dai matakot an balos yaon sa langit. Paano ta ini gigibuhon? How do we stand by Jesus? How do we acknowledge Christ? Sapat na ba na sabihon ta, Father, Kristiyano po ako? That's a good starting point. Pero kaipuhan tang mag-move forward to advance. Bako sanang sa tataramon, Kristiyano, dapat ang pagkabuhay, Kristiyano man. Halimbawa, pag-abot sa eskwelahan, paano ka makihuron sa mga kaklase mo, sa mga maestro, maestra? Do you treat them like a Christian? Sa harong, pag nahihiling ka sa laog kan harong, nahihiling ba kan sa imong agom na Kristiyano ka? How do you talk to your children? Do you treat your children like a Christian? Nahihiling ba si Kristo sa pagkabuhay mo? Not that you're expected to be perfect. Bako po. Kundi na nahihiling kang naghihinguwang magin marhay na tao. Pag naglaog ka halimbawa sa restaurant, ang iba sa Indo, sigurado ako pakatapos ka ini mamerindal. Pag nahiling ka sa sarong restaurant, mamimidbidan ka ba na Kristiyano? Paano? How do you talk to the cashier? Paano mo suguon ang waiter? Pag haloy na nag-abot ang order mo, paano ang reaction mo? Kung may magsingit sa pila habang nag-o-order ka, mahiling daw na Kristiyano ka. Bago ka maghungit, masusupog ka bang mga G bago magkakan? Can people see Jesus in you? Sabi ni Jesus, dainindo ako ikasupog. Sa krus, daiko kamo pigkasupog. On the cross, the love of Jesus was made public, open, seen by all. Sa Ebanghelyo ngunyan, iyo man ang hinahagad ni Jesus. Make your faith public. Make your love for Jesus public. In other words, ang bilog tang pagtubod, dai po lugod mawalat sa nasa simbahan, na pagkatapos kaining misa, babayaan ta ang pagtubod dyan sa mga tukawan, dai po pagwalat dyan ang pagkakatoliko. Pakidara po, iuli sa harong, darahon sa trabaho. If I belong to Christ, all of me should belong to Christ. Anong buot sabihon?
My words belong to Christ. Nahihiling sa pagtaram ko, nadadangog sa tataramon ko, nakikristo ako. My time belongs to Christ. Ang tatawan ko lang nin oras, ang mga bagay na Diyos nun. My free time belongs to Christ. My schedule belongs to Christ. My talents, they belong to Christ. Even my suffering, it belongs to Christ. Mayo man talaga akong sadiri. Gabus na igwa ako ki Kristo. Ngunyan, kung ki Kristo ini, mahiling lugod na ki Kristo. Tamang-tama, Father's Day po ngunyan. Salamat po sa mga ama na yaon digdi. Pati ang mga ama na yaon sa live stream. Aram po nindo ang mga ama, dakulaon po sindang influence sa spiritual life kan sa indang mga aki sa kaagum. Sabi po kan mga nag-adal, pag an ama para pangadji, pasil na pong magpangadji ang mga aki. If children see their fathers praying and going to mass, it's easy for children to follow suit. Si Papa ngani nangangadji, si Papa ngani nagsisimba. Sabi kan mga nag-aadal, pag an ama iyo an makidiyos, pasil na pong darahon an agum sa kaan mga aki, pasiring sa simbahan. This is a beautiful invitation to our fathers. Bring your wife and your children to church. Ikadapat an inot na nag-aagda sa inda, dahil sa laog po kan harong an ama, iyo an padi. The home is a domestic church, and the father presides at the home. The father practices his priestly office inside the home. Sa siring man pong tataramon, sabi kan mga nag-adal nin psychology, an ama nakakaapekto kan kung paano nahihiling kan sarong aki ang Diyos bilang ama. Pag an ama present, pag an ama loving, gentle, merciful, an aki man sa spiritual life niya, pasil niyang masabutan na ang Diyos, gentle, kind, merciful, ever-present God. Pero sabi man kan mga pag-adal, pag an ama, absent. Pag an ama, bakong mabuot, bakong mahihirakon. Pag an ama, da itataong magpatawad, magpakumbaba. An aki, nasasakitan man pong sabuton na ang Diyos, bakong arog kaiyan. Dear friends, the role of fathers is a challenging role. Magabaton po ang pagiging ama. Kaya ngunya na aldaw, in a special way, we pray for our fathers. We want to see in our fathers good role models in the faith. Ipangadji ta po sinda. Tadakul man sindang mga inaagihan, dakul man sindang problema, challenges. Pero ang imbitasyon mi po sa mga ama is to man up, magpakalalaki. Ang tunay na lalaki, mapinangadjion. Ang tunay na lalaki, harani sa Diyos. Ang tunay na lalaki, inaagda ang pamilya sa pagsa Diyos. But this is not just an invitation to men and to fathers. This is also an invitation to women and mothers and children, to all of us. Pag nahiling ba ang pagkabuhay ko, nahihiling si Kristo? Ipangadji ta po sa misang ini, nalugod ang satuyang tataramon, ang satuyang mga gibo, ang satuyang lifestyle, nagpapahiling kay Kristo. Tindog po kita. Asin sa publiko, ipahayag ta ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon da gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos,
ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halay sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa god sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ni buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka na maasin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulok kita sa satuyang Ama na yaon sa langit, daraan sa tong mga pamikbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo, asin ang gabos na inapod na magiya sa banwaan kan Diyos, darahon ang katawohan sa pakamidbid asin pagtubod ki Kristo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan grasya na atubangon na may kusog buot ang mga kadipisilan, hulikan sa tong pagtubod sa Diyos, na danay na nagsusurog sa to. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga dukha, ang mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot, pagmakulgan asin tabangan niya to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga nagehelang asin mga biyadi, makamati ka nakakaomay narangan na si Kristo sanaan makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, huli sa mga paghinguan ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit no nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Sa silensyo, asin sa espesyal na paagi, girumdumuntaan sa tuyang mga ama, tawan lugod sinda, nin magkakanigong grasya, kusog, asin paglilingkod sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Sa muyang Ama, ika ang burabod nin gabos na buhay, namimibi kami, na paraon mo ang kadiklumanin karatan sa samong puso, asin panoon mo kami kan liwanag kan sa imong bendisyon. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan,
Pakiakoa ining sakripisyo nin pakipag-ulian asin pag-omaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawing kaini, magdulot nin pusong nakakapagpagayagaya sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Asin sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang pintuan nin langit. Kaya, kaiba ang kadakul-dakul na angheles sa sin santos, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urugnaan sa muyang mga ama na nainot na sa ikaduwang buhay, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, modelo nin mga ama, gabus na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabus na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama na yaon sa langit. Ama niya na yaon sa langit, pagpalanon ang ngaran mo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. ipahiling ta sa kapwa si Kristo, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mao umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay dongon yan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi, na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon, kan banal na hawak asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkahirak. Tanganing, an sinisilebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 36,374 pesos and 70 centavos. Ang naambag po siring na oras kan misa, 4,692 pesos and 95 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 28,581 pesos and 90 centavos para po ini sa mga tugang niyato na naapektaran kan linog sa Sarangani. Siring man sa masunod na Domingo, Hunyo 28, iyo po ni kaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa indadarahon tapoan sa tong tada canisters, asin iyo offer po ini sa offertory. Sa Hunyo 29, Lunes, mabukas ang selebrasyon kan Diamond Jubilee kan Diocese kan Legazpi na may temang biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibuhon sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 nin hapon, asin magkakaigwa po nin banal na misa asin papal blessing. Huli kaini daimo nang alas 5:30 misa digdi sa parokya. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Mawot mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 3,000 pesos, 1,200, 1,900 pesos. Anong na anonymous sa tig 500 pesos. Diyos mabalos po. Utrohon ko lang po itong ultimong anunsyo na sa June 29, iyo po ang 75th anniversary kan sa tuyang diocese. Sa bilog pong probinsya, mayo pong misang panghapon. Pati po digdi sa St. Jude, wala po kitang 5:30 p.m. Mass on June 29, that is a Monday. Imbes, gabus po, nakatutok duman sa Albay Cathedral, our mother church, we will have the opening of the Jubilee door at 4:30 in the afternoon. Siring man ang pagtao kan papal blessing. Si Pope Leo XIV nagpadarakan sa iyang surat, mataon nin bendisyon para sa satuyang Diamond Jubilee. Kung dai po makakaduman, pwede man pong magsabay sa social media, sa radyo asin TV. Ang tugon kan Santo Papa, para sa mga may hilang asin dai makakaduman physically, pwedeng mag-avail kan bendisyon by attending via TV, radio, or the internet. Again, that's 4:30 in the afternoon. Asin igwa pong road closures dyan po sa may Peñaranda Park. Kaya kung ma-attend po kamo, please come early. O kaya mag-carpooling, tanganing sarong auto sana para sa dakul na mga maaratindir. Ngunyan po, dahil Father's Day, may espesyal na pagbindisyon para sa mga ama. Imbitaran mi po na magtindog ang mga ama dyan sa indong natutukawan na area. Please, all the fathers, kindly stand. Bibindisyonan tapusin da, pati ang mga ama na yaon sa live stream. And if your father is far away, hold them in spirit in your heart. Let us pray. Heavenly Father,
We thank you for our fathers and our father figures. Bless them with good health, wisdom, and strength. Bless them also with a loving heart. May our fathers continue to guide their families with faith and patience and compassion. Lord, reward our fathers for their sacrifices and fill their lives with peace and joy. May the example of Saint Joseph, foster father of Jesus, inspire them to be faithful, humble, and devoted fathers. We ask this through Christ our Lord. Palakpakan ta po ang satuyang mga ama. Happy Father's Day po sa Saindo. Matindog na po ang gabos para sa ultimong bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Jose, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ipahiling sa kapwa si Kristo. Salamat sa Diyos.